Der kleine Fritzi, wenn se spielt, sachsen is der mit seine 7 Johr wild, zuhauen dut er, bevor er fragt, wenn grad einer ebbs verkehrt sagt. In der Schul san alle andern bleed, vor allem der Lehrer, der em gar net versteht. Sein Pap tangiert des alles so peripher, Familie und Kinder empfindt er als besonders schwer. Der Papa, sagt der Fritzi, tut Warcraft zocken, dabei dän mir ganz gspannt am Kanapee hocken. Schießen, zuhauen, bumm, zack, peng, des Wochenend is vorbei, mei, war des wieder gleng. Die Mama, die hat aa koa Zeit. Neuerdings hat se so a Freid, weil se jetzt ganz viel Freind bei Facebook hat und zweimal in der Woche mit ihre Weiber zum Shoppen fahrt. Auf die Frag, was dann der Fritzi den ganzen Tag so tut, geht schon wieder los sei unbandige Wut. Wenn ich zock, dann hol ich's Tablet her. Level 1022 is schon gschafft, des war ganz schön schwer. Wenn die Mama net da is, also fast jeden Tag, legt's mer Nutella und Chips her, weil ich des ganz besonders gern mag. Kimmt der Papa vom Arbeitsamt, da dän mir mitnand Zigaretten stopfen. Er sagt, ich kann des am besten mit meiner kleinen Hand. Wann ich ins Bett geh? Mei, wenn's mich gfreit. Aber da gibt's bei mir koa feste Zeit. Ich weck dann am Papa auf, schalt den Fernseher ab, wenn ich von die Zombie-Filme gnua hab. Aber des Ganze halt leise. Des tut mer die Mama dann dangen, weil sie is ja schon im siebten Monat schwanger. A Purzelbaum? Den kenn ich net. Mei, wenn ich des Level 1023 bloß schon hätt.